Tingog kan Banwaan, digdi sa DCGB. Huha! Maray na aga. First Friday of the month, petsa 3 ka na bulanin Hunyo, taon 2022. Aldaw kan sa tuyang Senyor Santo Cristo tabi Viva Senyor Santo Cristo. Diyan sa dapdap, pasalamat lamang kita kay Senyor Santo Cristo sa mga blessings na aatang niya sa satuya. Ipinagdatao. Salamat Senyor Santo Cristo. Ecstasy. An sa muya agiraray na pagrespeto sa lambang miyembro ka na komunidad asin kan familia. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan. Mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan Banwaan na minaimbitar na mag-iriba-iba man po kita sa kud alas 10:30 ang pagkaudto. Mantang kamo dyan gayod naghanda kan pangudtuhan. Ano lamang daw sa indo dyan na pangudtuhan ha? Sige daw, pa-share naman. Ano ang pinagkukuti-kuti lamang dyan sa kusina? Si Ramon ngunyan baga so igwa kaning native na tinolang manok. Tapos sabayan mo kan inihaw na liempo. Ukon daiman piniritong ito bagang so body na abo. Puertehon yan tabi Mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan. Sabayan man tabi nindo kami sa kudalas 10:30 sa paagi kan mga informasyones na nagbuburutwa sa luwas ang Mega Force, ang news team. Pading Jomar, kumparing Jim, kumpadreng Al. Sa control kaya sa 2nd District, tarabang-tabang dyan si Ans Galero, si Luwens Nabarcena, Buda si Ans Galero. Manibela si Henry de Boymata sa mobile, siyempre sa control technical. Ang sa kuyang kumpadre ha, dyan po, taga dyan sa Dapdap, Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo, kumpadreng Nal Day Baldo. Good morning dyan sa Gabos, lalo na dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Uyang kataning sa nakan Children's Playground kan Barangay Dapdap. Yan, si Pading Naldman naglulusot kan sa muyang broadcast tabi sa radyo sa AM band region wide imaging sa luwas kan Bicol. Si Angel sa production center an sa muya pong Anghel. Sa IT para man po sa broadcast mi sa bilog na kinaaban in high digital, full digital high definition broadcast, stereo broadcast, worldwide, netwide. Sa DCGB News Online, asin sa YouTube. Yaw dyan si Tricia, Buda si Richard. Maray na aga hali sa Pilipinas. So gabos na nakaantabay man tabi dyan sa muyang broadcast sa internet. Ako po sa indong servidor sa radyo. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan, tabi sana po yaong kamo dyan nagpag-antabay man tabi paramdaman medyo maganaganahan man barang kita sa satuyang programa. Pasabot lamang na andito man kami, nakaantabay po mga taga Legazpi, Daraga Albay District. Good morning Sir Ato Lim, maray na aga dyan sa Petron Tap Gas Gasul sa Daraga. Mabuhay tabi kamo dyan, Petron Tap Gas Gasul. Yan, magandang umaga sa indo dyan. Buda kay Doc Philip Naroa. Yan, Doc Philip, gandang umaga sa iyo. Napakaraming salamat po and
Yung tenga ko, Doc Philip, medyo kumati-kati, tapos masakit yung right ear ko. Aram nindo si Doc Philip saro ini sa kuan, eksperto, espesyalista sa mga kamatian sa talinga, dungo, buda, alunan. Yeah, Doc Philip is the name. Tabi, Doc Philip, medyo makati-kati, kumati yung kuan ko, right ear, tapos masakit, ha? Parang dito sa kanal, ano? Paano daw ini? Kukulog. Ano daw ang maray ka ini, tabi? Ha, sige. Bueno, sa kuyang numero 0961-759-0888 Smart, 0926-0156-020 sa Globe, ha? Sige, ganda umaga sa iyo, Doc Philip Narroa. And kay Madam Beth na Costa diyan sa Costa Enterprises, maray na aga tabi sa Indo, buda sa familia. Alas 9:19 na po ang oras sa bilog na Pilipinas. Aramon tamo na ang bulos kan mga istorya dyan sa luwas. Istabilisar tang maray ang koneksyon ni Pading Jomar. Naputol na. Ayan na, sige. O sige, tami. Standby muna tabi Pading Jomar, no? Standby muna. And sinong isunod natin Pading Nald? Kung okay ang linya. Maray na aga tabi dyan sa mga taga Kamalig, dyan sa Kamalig. Good morning. And siyempre sa mga kababayan niya to sa Catanduanes, kay Gobernador Boboy Kua, maray na agatabi sa imo Boboy, buda sa imong tugang, Vice Governor-elect Boste Peter Kua. Diretso kita kan mga istorya na. Suling niya ni Pading Jim. Sandali. Pading Jim, sandali. Tanag-apod si Pading Jomar sa kwan. Pading Jomar, madali sa na Pading Jomar, i-bluetooth ko, ibaba mo, i-bluetooth ko ini, tanganing mas marayan kuan ang signal, i-bluetooth ko ining cellphone, madali, ibaba ko, ha? Yan, sige. Dali nga na Pading Jimmy, nag-upload si Pading Jomar sa cellphone, i-bluetooth ko lang initabi, ha? Tanganing magkakonektar si Pading Jomar na maray, magayon ang reception kan sa tuyang signal, hali dyan sa luwas. Yan, okay. Okay, i-connectar tamo na, nganing kuatanin maray, malinaw ang signal diyan sa luwas. Sige. Yan, Pading Jomar, apod na tabi, tanganing day kita magsabatan sa ere. Apod na, tanganing okayan sa tuyang signal. Pading Jim, standby, ha? Ayan na, nag-call na si Pading Jomar sa mga dagdag na istorya. Ali diyan sa luwas, isiyunta ang mga report. Kumpadreng Jomar, good morning. Please go ahead. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Bayad na ang barkong Sky Fortune sa danyos kaini sa Coral Reef sa Banwaan, kadagatang kan Banwaan kan Malinaw. Ini ang kinumpirmar ngunyan sa DCGB News ni Madam Malu Burlagdan, ang Municipal Agriculture Officer kan Banwaan kan Malinaw. Sinabi ni Burlagdan na abot sa poko mas o menos 1.1 million ang ibinayad kan may sarili kan barkong Sky Fortune sa lokal na gobyerno kan Malinaw para sa danyos na kinausa kaini kan ang barkong ini sumadsad sa Coral Reef digdi sa kadagatan kan Malinaw kanakalis na Enero 19 na nagkausuman nga ni tangani na madistroso itong so Coral Reef, na distroso man so barko na nagresulta sa pagkadumog kan poko mas o menos 20 mil sa kuning bagas na pangarga kan barko na nagkaralapa asin buminata. Sinabi ni Burlagdan na ang kwarta luminaog na sa pundo kan lokal na gobyerno kan Malinaw, pero ini gagamito ninda para sa rehabilitation man sana kan municipal waters kan Banwaan kan Malinaw. Yan. Inunambita ni Madam Malu Burlagdan na su technical team kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources iyo ang nahagadan ninda ning tabang para sa planong rehabilitasyon asin kaigwa naman nin mga lugar na i-identify sa iyang sinabi na bako na mismong itong so nadanyara na Coral Reef ang i-repair dahil ta bako na dang magkakanigo duman pirmi man itong naagyan
didit-ditan kan iba pang barko na masagsadan Mhm. kung kaya mabugtak sindan nin artificial reef sa ibang site. O yung pakikipag-olay kan DCGB News kay Madam Malu Burlagdan ang Municipal Agriculture Officer kan Banuan kan Malinaw. Opo, yes po, sir. Opo, sir. Actually, sir, nag-assessment sa sir sa before kasi sila, sir, ang technical personnel na nagtabang sa muya man pag-assess itong damage. Noon yan din, sir, naghaga din kami, sir, key recommendations sa INTA. So, mabili po kami, sir, kang pag-react. Actually, nag-prepare mi naman, sir, sa po. Para ma-install naman, sir, kay artificial reef. Kaso, ako na, sir, mismo naman sa site kasi dahil naman dapat naman pwede. Si Madam Malu Burlagdan ang agriculturist kan Banuan kan Malinaw. Mientras tanto pa di sa ibong kan bayad na kan Sky Fortune ang danyos kaini sa Coral Reef sa Banuan kan Malinaw dahil pa man giraray makakahali ang barko digdi sa bisinidad kan Premier Distrito kan Albay. Ini ulita igwang pigahampang nakasuhan kapitan digdi Mhm. kung sain subay sa diri kan pangargang bagas nagkiklaim nin damages na 16 million pesos. Yan. Ang kaso ipinagplantar na sa korte sin may warrant of arrest nang ipinaluwas kontra sa kapitan kan barko. Nako, so duwa kabagay ang istorya pa ding Jomar, no? Primero nagbayad na so shipping company nin 1 million mahigit sa Malinaw para sa danyos perwisyos kay itong so bahura na naradasan ninda rina punggas na day na nga ni irerehabilitar ta permi masanang pigdiitan ito kan iba pang barko mahanap ng ibang lugar so diin arbo da so bifar. Ikadua, kaya pala day nakakahali dyan na barko ta igwa na ning kaso kriminal so kapitan nagsususog ning danyos perwisyos man so consigne itong so pigda diliberan ni dakan bagas na nadanyaran man tabi kumpadreng Jomar. Over. Roger on that pare, and sa informasyon na nakuha kan DCGB News 2 weeks ago nagpaluwas na warrant of arrest ang korte, and I just anday ko sigurado kung naisirbi na ini Mhm. or malamang naisirbi na tadi nga ni nakakali sa barko. Yan, pwedeng na iserbi na iyan mananggad dyan. Dahil basta-basta makakahali iyan taan barko, kaipuhanan iyan kan korte. Roger on that tabi pare Pio. Okay. Kaya pigla na manamahaloy pa ini unless na pagtugot sa korte na mag-deposito ning kwarta an may sadiri kan barko aside kan piyansa kay itong so responsable piga ako minsan niyang kang korte na magdeposito nin kwarta para mientras na palion ang subject narumduman ko piyo kan panahon kan magkaiguan in nadakop digding illegal na mga kahoy. Mhm. Ali ata yun sa Rapu-Rapu nagtalaan sa rasukorte na kwarta na binayadan kan may sadiri kang bangkang dakula para mapahali sa bangka mientras na bibista pa sa kaso. Kopya, sige. Mhm. So may posibilidad na pwedeng iyan ang i-appeal kan may sadiri kan barko sa korte para makahali na ang barko habang pigibistahan kaso. Roger, kopya. Yan ang Sige. report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Mga follow-up kan mga pangyari na nagburutwa kan nakalis na mga semana dyan po sa Premier Distrito kan Albay na marayad so shipping company na rumidasdas kan bahura dyan sa may parte kan Malinaw. Ito bagang sunagdarakan bagas na nadanyar man nga ni o yan na marayad din po mas o menos 1 milyon de pesos. Ang problema ta itong subahurang inagihan beyond repair na ito okay, beyond repair dai na irerehabilitar ta permi man sana itong nadudiskuedo kan mga barko mahanap na lang ning iba nagagamitan kan kwarta para sa pagrehabilitar kan municipal waters kan Malinaw katabang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources buda ang DENR. So kapitan kan barko yan na may karga bagang bagas so namasta ta naluho su barko linaog kitubig dagat su bagas
Dahil man basta makakahali, taigwanin mandamiento de arresto, may kasong pigahampang, taso konsaini, so bagas na konsain dapat i-deliver ito kan barko ning tultol, nada niya ran man, naghahagad man ning danyos perwisyos. Ibagaso na bata diyan kay ito sa pier kan tabako, buda diyan sa nagkaperang lugar, sa periphery, sa palibot kan pier kan tabako, sa Pantalan. Dahil naputol pa di, so linya ni Pading Jimmy. Pading Jim dyan sa 3rd District. Isihon ta, Pading Jim. Thanks for waiting. Good morning. Yes, so salamat tabi pade sa mga follow-up niya to. Talagang nagsusuprir ng krisis sa tubig ang mga nasa halangkaw na elevasyon ng mga barangay digdi sa Banwaan kan Ginubatan. Ang mga barangay na may problema digdi asin pigrarasyon na kan MDRRM o fire truck iyo ang Trabisia, portion kan poblasyon asin barangay Morera. Basado sa follow-up kan DCGB nyo sa Ginubatan Water Works System sa panginot ni Engineer Wilfredo Arevalo Jr., ang mga sources ng tubig na nagsusupply sa mga nabanggit na mga barangay, iyo ang mga burabod sa barangay Maninila, barangay Mabalod, mamarana na maray tabi pa de. Naku, ay Nagmamara. problemang dakula yan na hampang ni incoming Mayor Chino. Ano? O, kumbaga kung source na ang nagmamara, mapagal paghanap ng alternative source ng tubig. Ano? Yeah. Ikot ko lang sa pahayag ni Engineer Arevalo, mamarana maray. Maranang maray, sus Mariosep. Sumasarawag, asin morok-burukan sa mauraro, manipis na ang supply kan tubig tabi pa de. So apwera kan mamaraho na sa ibang sources, so natatada pang kuta na pinagkukuhaan, sige na ang nipiskan tubig. Ang nipis. Naku. Kaya naturalmente, sa mga haralangkaw an elevasyon, dahil naman naaboton kan tubig. Iyan, oho. Ang pig-iisip ko pangani kumpadring Jimmy, may relasyon sa istoryang igwaning impending food crisis. Paano yan kung pati tubig dyan sa Ginubatang problema? Kung sa tubig, pati kuryente, ang kuryente sa Ginubatan, on and off. Yan, oho. Sige. Sabi na, kombinasyon kan problema sa Ginubatan, kuryente, tubig, epekto ini kan sobrang init kan klima o panahon. Minsan nagtatagauran man, ang problema, pag nagsaldangan init, mas marikasan evaporasyon, kung kaya arog ka ini ang problemang pigsasapar, kan mga apektadong mga namamanuan. Roger to that. Ang para mientras na remedyo kan waterworks, sigun kay Engineer Wilfredo Arevalo Jr., rationing kan tubig, asin ang long-term solution kani, asin sureball na ini na aabuton, iyon na si Mayor-elect Chino Garcia. Yes. Asin an mahanap, asin ma-develop danin mga bagong sources an lokal na gobyerno. Tanganing sa mga masunod na taon, ang panahon baga sige talaga an increase kan niya volume kan init, talagang dahil maasahan na ang mga presenting mga burabot. So may posibilidad kumpadring Jimmy na iyan na mamaraho na talagang burabod, source kan tubig dyan para sa mga barangay, mainom gabos, bayaan na sanaan. Dahil na iyan talaga, gadana. Magkakaigwa man yan kung mauran. Kung mauran, iyan. Pero pag nagwaran na naman sa uran, balik sa dati. Kaya po na mag-develop din panibagong sources. Roger to that. Sige. Tapi pa konsiderado na ini na krisis digdi sa Banwaan kan Ginubatan. Roger to salita di GB News. Thank you so much kumpadreng Jim sa mga dagdag na istorya halin sa Ginubatan. Buberel tadahan ta po yan ang mga serya nin mga informasyones. Buda igaw pakitang mga nakapreparar man ng mga temas, apwera kan mga reports na mabutwa dyan sa luwas katuwang taan news team. Ito po muna, Oras Pilipinas. Pagkatapos kan time check, medyo huralawig sa tuyang hanap buhay. Oras Pilipinas 9:32. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Cobra, the #1 energy drink. Tunay na lakas. Wilkins Pure. Para sure, mag Wilkins Pure. ATC Vitasync. Mag ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos.
and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Manang, pabili po ng tulong sa lakas ng katawan at alertong isipan, tsaka dagdag tatag. 14 pesos SRP lang. Lahat yan nasa Cobra Energy Drink. Now with Immuniplus with vitamin D and zinc with proper diet and exercise. Kaya pala #1 energy drink. Cobra Original and Citrus 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan far-excited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para far-excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip.
Par-excited! Parix Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage. in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. For everything that's true, Count on GS and Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a star. So choose what you want. Ng barkada, GS and Blue ang kasama. Recharge GS and Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GS and Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na.
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a son. So choose what you laban ng barkada, GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ng udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3, but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines,
asin iba pa. Ansaing ng klinik bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadreng Nald. Diretso kan programa, nasa linya si Joshua Bino. Joshua, marhay na aldaw, go ahead na. Naputol yung linya ni Joshua. Sige. Nasa linya na si Joshua. Joshua, go ahead na. Yes, maray na aga tabi Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay para sa mga dagdag na impormasyon. Bagong liderato ngunyan ang Daraga Municipal Health Office sa pagtukaw kan bagong OIC kaini na si Dr. Maria Margarita de la Cruz. Epektibo ang pagtukaw kaini tuon kan Mayo 27, 2022. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni de la Cruz na sagkod ngunyan nasa transition asin pag-adaptar pa siya sa sistema kan Daraga MHO alagad tinawan doon kaini na prioridad niya man giraray ang pagbabakuna sa dakul pang mga Daraganyos kung saan aminado si de la Cruz na talagang dakul pa anday pa nababakunahan lalo na ang mga senior citizen asin sa mga yaraon sa mga hararayong mga barangay. Sigun ki de la Cruz, taro sa mga magiging lakdang niya tangani makaingganyar nin mga individual na magpabakuna, iyo ang pagtataong dagdag edukasyon tangani mabuksan ang mga isip kaini na ang bakuna kontra COVID-19 ligtas asin dainin maraot na dadarahon sa mga personang mapatudok kaini. Sigun pa ki de la Cruz, taro sa nahihiling niyang problema kung nata nagsasadit ang partisipasyon kan publiko na magpabakuna, iyo ang mga churochismis kung kaya iyo man iyan ang inot niyang i-address sa mga masunod pang mga aldaw. Tangon yan, padagos ang Daraga MHO sa pagbabakuna sa Daraga Covered Court, siring man ang pag house to house asin iyan, oro aldaw nindang gigibuhon pon alas 8 ang aga, tundo alas 5 ang hapon, apuera sa Sabado asin Domingo. Sisay na nga ni ang enkargado sa Municipal Health kan Daraga, over? Si Dr. Maria Margarita de la Cruz tabi ini Sir Pio. Sa inihali dati si Dr. de la Cruz. Dr. tabi Sir Pio kan nakaaging 2008 to 2009, iyo ini ana RHU headman kana Santo Domingo. Asin ngunyan sa pagali man kan dating OIC kan MHO na si Dr. Cesar Mata, siya na ang nagsalida tabi Sir Pio. Yan, okay. Sige, si Dr. Mata, sa naman ito nakadestino, over? Iyan tabi Sir Pio, na padagusta pa man na pinag-aaram na mga impormasyon sa mga masunod tabing mga aldaw Sir Pio, at tawag na lang po na follow up managod sa bagay itong iyan. Ano ining pagsalida dyan sa MHO? Parte na kan rigudun man sa may kinaaraman sa pag-adang-adang kan bagong matukaw na alkalde, over? Dahil pa po, Sir Pio, taan nag-designate pa kayo ni si Mayor Vic Perete tabi, Sir Pio. Si Alcalde Vic pa nag-designar kay Dr. de la Cruz. Roger, Sir Pio. Yan, okay. Sige. Yan, so yan tabi, Sir Pio. Ang saruman pala sa mga pinagkitawan doon ni Dr. de la Cruz na bako man siya baguhan sa pagiging RHU head. Yun na nga na yan, kanakaaging taon yaon siya sa Santo Domingo. So yan tabi, Sir Pio, ang mga dugang na impormasyon halidigdi sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. May bago pong enkargado kan Municipal Health Office dyan sa Daraga, si Dr. de la Cruz. Narumduman ko inihali man nagadini sa Santo Domingo years ago. Naglataw naman ang pangarangkaan sa serbisyo publiko si Dr. de la Cruz, Dr. de la Cruz tabi, ha? Yan, oy, sa lado nasyonal tabi, ha? Iguananin, sigurado na si Primong Migs Fernandez Zubiri ang kaya ka-primo Senate President. Yan. Primo hongkuan taga dyan sa Libon an ina. Primo
Karay ka hiro mo, Senate President ka na. Ta si Senadora Cynthia Villar nagilid na. Ta daragit baga sa iyaan mga nars. Dagit baga kay Senadora Cynthia Villar saan mga nars. Narumduman nido sa istorya kaan, kay itong mga panahon. Yan. Ay nabo naman si Cynthia Villar, Senadora. Kaya itinao na render kwenta kay Migs Zubiri, ang incoming Senate President. And sa lower house naman tabi, si Martina Romualdez. So slowly, ang masunod pong set of national officers niya to is taking shape. Presidente, si Bongbong, Vice Presidente, si Sara Duterte, igwa ng mga gabinetes. Si Amy na Marcos, si Tuts Ople. Si Tuts Ople, hindi matatawaran ang serbisyo kainin. Nadadangog baga nindo duman sa programa ni VP Henry. So, kumbaga, curriculum vitae, yan, kwalifikasyones, kan nag-adang-adang na mga gabinete. Yan. Talagang aram kainin ni Tuts Ople ang in-and-outs po kan pagprotehir kan mga overseas Filipino workers. Nanunungod sa naman siya dyan sa Departamento kan OFW. Yan sa Justice, nakikig ako kay Rimulya. Ano ba to? Payback time? Wah! Rimulya! Cavite. Daming boto sa Cavite. Di bali, we give them the benefit of the doubt. Sabi ta na nga ni, it's high time na siguro sumuporta kita nin todo-todo because taon-tada, unata, ko sa Indo kung ano ang nahahampang kan sa tuyang nasyon budakan kinaaban. Si VP Lenny, pahingalo na una sa politika. Yan, pahingalo na una at peace na da siya. Sabi ni VP Lenny, nasubaybayan ko man ang dalagan kan istorya politika kainin ni VP Lenny. Rumdum nindo, kan nagadan baga so sa iyang agom, si Sekretaryo Jesse Robredo, one of the famous elected leaders sa Pilipinas, alkalde kan Naga, naging departamento kan interior and lokal na gobyerno, sekretaryo, nagadan, VP Lenny. Yan. An agom. Kaito, kan nagadan si so agom niya, nagtataram si VP Lenny, dahil man ngayon akong mga kandidato sa langkaw na posisyon. Gumon, nagkandidato, vice presidente. Kan vice presidente na siya, parahapot presidente ka, dahil man ngayon kung plano kan, mangumon, nagkandidato presidente. O niya pahingalo na siya sa politika, si VP Lenny na Robredo. Sige, taon-taon ni Bapa, mabarita mo ng alas 10, buda mga hanap buhay, pagkatapos dakol kita ng mga istorya tabi. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tamang-tama na ang posisyon ng crane natin dito. Oo, hayaan mo nang malapit sa tore ng kuryente. Hip hip! Alam nyo ba na mapanganib yan? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa tore o sa linya, ang mga gamit pang konstruksyon tulad ng crane, backhoe o truck, pwede kayong makuryente at mamatay. Posible rin itong maging sanhi ng malawakang power interruption. Huwag maglapit ng anumang bagay, maghukay o magsagawa ng anumang konstruksyon sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente. I-report ang maling gawain sa TIP NGCP hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 2 minutos makalihis sa alas 10 pagkaaga. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Suportado kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang pangapudan kan Department of Health na pakusugon ang kampanya kontra dengue lalo na ngunyan na panahon nin tag-uran. Nagpagirumdom ang MMDA na ugalion ang tamang pagtapok nin basura sa tamang bugtakan dahilan ta ini ang saro sa nagiging breeding ground kan mga namok na may darakan dengue. Gibuhon ang 4S sa habit kontra dengue, proteksyonan ang sadiri asin siguruhon na malinig ang palibot ng aning mapreventaran ang helang na dengue. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Bimig Premium. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia.
Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso kan mga istorya dyan sa luwas. Inian saro sa pinag-aabangan ko ha. So, madali na. Tibaad lamang magtupis na ini sa wakas, mahiling ko. Ans Galero in the house. Two-piece chicken joy. Spicy. Igwa ka pa nin more or less 2 semana. Di man ako dumaan? Tanong days, so babay ka. Abo. Abo mo na agad magtupis. Loko-loko ka. Duman ako sa Aurora yung. So, di kayo puwan magtupis. O di paano ka, day ko pala mahihiling sa kuyang pangarap. Sure. Malay mo. Sige, go ahead. Good morning. Anyway, good morning Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Day pa talaga pwedeng magparakampante ang mga Legaspenyo ang publiko dahil ang zaman tinido man giraray ang striktong implementasyon kan Legazpi City Police Station. Katuwang ang COMELEC may kinaraman sa eleksyon ganban. Iningon niya ng sinabi kan Hipatura matapos na matnotaran kan DCGB News. Digdi sa parte kan Barangay 18 Kabangan West, Legazpi City, partikular na ini na sa kahalabaan kan Rizal Street nagkondusir sa Gararay ni na surprise ang checkpoint niya na pagkaaga ang mga miyembros kan Legazpi City PNP. Sa pangenot ni Chief of Police Lieutenant Colonel Dexter Versola, nagpagirumdom sinda na sagkod pa sa Hunyo 8 ang implementasyon kan gun ban na ini kung kaya magiging mahigot man giraray sinda sa pagbantay kan si Isay man na madaranin mga armas o kung ano pa man na matatarom na gamit. Ini sa rason na maski na nga ni daw haloy nang natapos ang eleksyon mo yaman giraray kan Hipatura na pakusugon ng seguridad asin pa sa orden sa Legazpi. Apera ka na gun ban checkpoint makakatabang man daw ini para mahiling kan na sisay ng mga motorista sa syudad ang padagos na nakakasunod at hindain na nakakasunod sa leyes pagtrapiko na pigupotob
digdi sa tuyang syudad. Ayo, kon pa aktibado pa so task force kan Comelec nasa election period pa. Yes. Oho, di may gun ban pa ano. Yes, sabi sa Pio. Okay, di sige. Sabi ni Chief na Bersola kay Puhan, maski nga di dahing gun ban dahil dapat magdaranin mga badil baga bako. Yes, unless authorized ka talaga. Autorisado ka. Ito baga, pinirmahan na ni Presidente Duterte, pwede ka na magdaraan dahil nang dakol na hururun. Mano na ako, madara na ako. Andara mong armas nuklear. Piling sa lang hiro ko sa sumabog yan. Di sige tabi, Ans. Sabi sa Pio, na informasyon man sa paglibot kan mobile unit digdi sa syudad kan Legazpi with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa istorya dyan sa luwas. Nasa kompa kita, election period ba po kita, ano? Yaon pa, mantinido pa, existido pa ang gun ban. That's good enough, tabi, no? Kay Chief na Bersola, keep it going, tabi. Maray iyan na may mga checkpoint tayo. Preventive measure. Tabi, no? Sandali, may tawag tayo sa telephony. Hello, good morning, tabi. Good morning. Iyo. Opo, good morning. Ano man po sa water district, ang bulos naman po kan tubig, mataklaon po sa Bata Gruluto, kanila nagkarili sa Galaba. Saan ka po na lugar? Awis po, sir. Anong purok dyan? Purok 5 po. Purok 5, Rawis. Mataklaan, Buluskan, Water District. Kasuarin pa nagpoon? Opo. Ngayon po, sir. Bata nagluluto kami, nagugas kami. Jesus, di sige tabi, tayo paabot tayan ha kon sa Water District tabi. Salamat. Thank you so much. Yan, Purok 5, tabi Rawis ha, Water District tabi. Maki-asikaso na Purok sa 5 kan Rawis. Medyo may color, may takla ang tubig na nagbubulos. May color, ano yung tubig? Sa Lapuas alas 10. Luens, good morning. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta tututukan kan Philippine Competition Commission o PCC ang pag-aram asin pag-imbestigar kung igwaman ang gadmin nangyayari na kartel sa pamamakal kan mga ibang mga negosyante sa mga produktong agrikultural, arog kan mga kopras, paroy asin iba pa. Ini ang binagunambitan sa DCGB News ni PCC Commissioner Attorney Emerson Akinde. Nasaro ini sa mga iilingon kan I-station kan sa indang opisina. Tangani na matauanin hustisya ang pagal kan mga paraoma. Asin da isa na masayang kung igwaman digdi sa kabikulan ng mga kaso nin pambabarat kan mga nakukurumplutan na mga negosyante. Dahilan kay ni pinag-iinggan ni Akinde ang gabos na mag-report sa indang opisina kung igwaman nin mga ibang mga negosyo na may mga kartel, tangani na matawan ni informal na disposisyon. Tasangon yan na nagpupuon-puon pa sa nadawan I-station kan sa dang opisina, mas makakafunction daw sindatulos din marhay kung mismong publiko ang nagtitip sa mga salang gibo-gibo kan mga negosyante, tangani nang matawan ini nin leksyon. Roger. Yan tabi Sir Pio na mga dagdag na istorya halidig di sa luwas. Ako po, si Luwens Bursi Barsan. Salamat man Luwens sa istorya halidig dyan sa luwas. Yan po igwanaw kita ni 16 makalis ang alas 10. Padingnald, meron tayong dapat ipasok. Go ahead na. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, first is non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin.
Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sambal, mas masarap. Maggie Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggie Magic Sinigang. Maggie Magic Sinigang. Tingog Ganbanwaan, Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Pigpaparahiling ko so mga posts ni Congressman Didi Cabredo kan 3rd District kan Albay. Aram nindo makaibog ta ining mga post ni Congressman Didi manunungod baga sa women's planters kan 3rd District. Aram nindo makaibog ta igwa na sindanin halangkaw na level of assurance na ining nag-adang-adang at tandaan po nindo ngapit na bulan na lang bako sa pagiging alarmista bulan na lang ang pinagasabi food crisis will be felt bako sa nasa Pilipinas kundi sa bilog na kinakban. Igwa na ning halangkaw balikan ta igwa na ning halangkaw na seguridad ining pinag-organisar kaidto pino na ni then Congressman Itay Nando Gonzales kan 3rd District, incoming Mayor kan Ligao City, women planters. Nagkaigo ning eleksyon 3 years ago o 6 years ago. Nag-iridar si Congressman Didi kan proyektong ni Congressman Nando, ipinadagos mas pinahiwas. Ilingunin do sa mga post ni Congressman Didi, nag-aani na sindangon yan. Balingoy, kamote. Hindi yan pala na kamote ade. Inda kung tama, ako dahil ni masyadong ideya sa pagtanong Ako naibog sa grupong yan Yan pala 45 days pwede ka nang mag-ani. Pwede ka nang magkalot ka niya na kamote tamay unod na iyan and typhoon proof patabi yan bako sa nakamote ang itinukdo na itanom nila dyan. Igwa pa sinaning kadunungan kaaraman pagtanom ning mais, kamoting kahoy, and so on and so forth. And kung paano ang pag-ataman kan sa indang ganansya sagkod na pabatalubo maging negosyo. Women planters, we could now see the importance and the wisdom kan ipinagpundar na ni Congressman Nando Gonzales, now incoming Mayor kan Ligao City, and ipinadagos ni Congressman Didi. Ilinga na igwasin na ding halangkaw na sense of food security. Nata ito, ang sabi kan mga nasa lado kan agrikultura, this is the thing na dapat niya tong paghandaan kita digdi sa Pilipinas. Apwera ka na sa pandemya pa kita, ang pagkaon. Because diit na ngunyan na namamatean ang abnormal na supply kan sa tuyang mga kinakaipuan para sa pagprodusir ning pagkaon sa digdi arena. Ikadua yung wheat, arena yung trigo, pigigibong tinapay. In fact, igwa na baga nagbuburotwa na mga istorya na posibleng magmahal ang pigbabakal niya tong tinapay, tan nagkukulang na ang produksyon kan arena. Nata tan nagkukulang na. It is because of the spike kam presyo
erratic na marhay, minataas nin todo, minababa nin diit, presyo kan produktong petrolyo. Iyon ay nisipigaputang ripple effect, domino effect. Naglangkaw na sa presyo kan produktong petrolyo por dahil kan gerang yan na pinag-instigar ni Yudi Putin, ang bilog na kinaaban apektado. Igwa na ning epekto sa pag-alangkaw kan presyo kan produktong petrolyo, naglangkaw naman sa production cost kan mga pangangaipo agrikultural. Ano po yan? Abono. Saro sa mga naglangkaw na abono. Dahil na kaya kan sa tuyang mga local farmers. Pigadangog ko sa sarong opisyal kan sarong organisasyon sibiko sa agrikultura sa bilog na Pilipinas. Subantay bigas ata yun o ano pa man. Antaramon kan mga nagsusubaybay kan istorya, dai na kaya kan local farmers na magbakal kan sa indang mga pangangaipo sa pagtanom abono asin iba pa taharalangkaw na ang presyo brought about by the spike kan presyo kan produktong petrolyo. So ano ni efekto? Madiit ang produksyon. Now, onitabi, balikan tan tercer distrito, magdiit mo ng produksyon. Anong problema? Sinda duman, taratao magtanom. Nagaani na ning mani, mga maritatas, gulayon, kamote asin iba pa. O, natukduan, na-transfer na sa knowledge, igwa na sinang skills. Iyan ang importansya kan programang iyan, no? Nara Congressman Didi Cabredo, nara incoming mayor, then Congressman Itay Nando Gonzales. Iyan po, baga, ini day pa masyado kamo nagkaka-interest bako pa. Pero comes July, tungko sa daw pigtataram na inikan gobyerno. Comes July, tibaan igwa na yanin mas pang epekto tabi. Food crisis. Yan ha. So arina, ikadua, yan na, oni na, og mapatan may nababakal pang mga puro French fries. May problema naman yan tabi sa produksyon. Yan. So arina nga ni, balikan ta so arina, nag-encourage na so mga nasa Department of Agriculture na magkaigo ning mass production ning kamote, tapo din makakuha dyan nin supply ning arena sa kamote. O sa 3rd district magabastante na. Estabilisado na sinda dyan. Food security. Yun na yung pinagasabi na Congressman Didibud na Congressman Nando. No, kita na dahil pagkaaram na nagadepende sa ani, hali sa saod, hali sa merkado, bakong ani hali dyan sa tuyang solar, ani hali sa saod. O sabi nga ni Don Caloy Loria kan Macapa Corporation, economy begins here sa saudan. O, kitang tuod magbakal sa saod taday, magkita tatao magsira, day matatao magtanom. Diyan kita nakadepende, diyan kita nag-aani. Bako araw ka itong so mga tinuruan dyan nara Congressman Nando, nara Congressman Didi sa 3rd District, mga women planters, nag-arani sinda direkta, igwanin, nagkakanigong dunong sinda sa pagtanom, kaaraman, igwaning high level of sense of food security. Tayo sino nag-aani sa saod, nag-aani sinda sa produkto mismo nindang tinanom. Ayan tabi ha, so asukar, naglalangkaw na ang presyo tabi. Yan. Ngunyan, dahi pa siguro ning gayong interest sa tuwa mga kaimano, dahi pa nagre-rebook ni, dahi pa kumbaga, dahi pa naglalakop ang istorya ni Tudutor, dahi pa na-aprisar, tayo gwapang nagkakabarakal. Pero kung magpuna yan, unfair tangani ka ni is, kung magpuna yan, mapuuna man sa pag-blame sa gobyerno. The same cycle, the same frame of mind naman siguro ang mangyayari. Babasulo na naman so gobyerno dahil kaya ngaya nasustinan. Siguro sana makahali na kita sa araw kaan mo na frame of mind Tabako ini basta-basta. Ini pinagasabing food crisis mga agriculturists na nagtataram, no less than the Department of Agriculture nagtataram na kaini. Pag-adalan na daw pati so yan sa kamote, sa mais. Sa kamote, pwede nga pang salida yan sa trigo. Igo nga makukuha dyan na sistema. Arena.
Yan po ang connection ka na para sabi ka, unata nga ito nagmamahal ang pagkaon na para nga ang nagmahal so krudo, so petrolyo. Iyunaan ang exemplification kan ripple effect na pinagasabi. Nagmahal so presyo kan produktong petrolyo, nagmamahal so production cost, kan abono asin iba pa, dahil na kaya kan mga local farmers niya to unless na iguning suporta po na makabakal kan sa indang pangangaipo sa pagtatanom-tanom, abono asin iba pa. Kanbanwaan. Sa pangarang kambilog na puwersa, naglalaom na naman po ang tingog kanbanwaan asin ang DCGB na natawan mi kamo. Nin informasyon man kalingaan asin iba pa sa programang Tingog Kanbanwaan sa semanang ini. Viva Señor Santo Cristo, Biyernes gunyan, First Friday. Salamat po, happy weekend. Amang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas.